Hoise, hoise, hoise. Start ekbar bon korile besi bhal. Start up. Moilan ne nam mei. Hatüo me, numan te yophei kampu, taitam yahlak jingne she, teman hüke time tapu ngohnang. Konyak wanglam me, Konyak wanglam me, apu apalan-e, nangpa nangpulan-e, teman apu apalan-e, wi te tawante, nyahkap mei-o ne tawante, phaoyam ne tawante, antan nang. Hüyange iman-e toilang wante, anpone, mongmeiye, hongliye, hüke yoiyoi chingshao me, hatüo wanglam jone peiyangki. Tenyih, kahtoknyu te hanghepa, COVID-19 tak kaiye, jumengpu, juja peipu me, Konyak naoya naoshilan, üken phime yane ngohpu, hatüolan, pongyamlak jingne she, Konyak Union hei administration kaiye, hanghepa, o ngao phaya pei, hatüo kih-e, Konyak ching ching hei, hatüo, pone, yahpu taitam ngohnang. Tenyihpu, hatüo Phomching town me, Konyak Union, Phomching KSO, Phomching KU, Longsheng KU, Basu, üne church leaderlan, Topashilan, Wichilan, üshei sheyange, numante yoppe kampu hipak yahlak jingne hatüo tanang, quarantine center ümei me ngohnang. Tüokhei, numante üwangne pone yahpu, mongmeipu ngao hatüo jai tamnang. Pass me shotpu, hatüo Konyak naoya naoshilante, hatüo ngao inang, numan-e mong kema hatüo ngao te janya. Taowa numante question ja tonglak. Numan mongmei ya? Pass poha, pass bhitor te poha Konyak chokra chokri khan ke koi ase. Apuni motherland pongchi ase, apuni laga homeland pongchi ase, etu para apuni khan khushi pai na napai? Numan mongmei ya? Thank you. Tüokhei, numan mongshonglak, mongnyamlak, hango yenang. Hangjingne, numan tak meilak jingne, numan-a tak nangki she ipu yeji. Shapu COVID-19 guideline me hangke ngoh, hatüo wanglam jolak ne ngaitüohpu te, teman-e hüke, numante namnolak ne ngainang. Tüokhei nyi aoshin mong te, hatüo Phomching outpost ja ngohnang, hatüo me shemalam phi me yowang yongwoipe ngon ok, hüyangpoi, nanne, nang lingpu Kahwang, nang lingpu Youngwanpa, teitaowa, ngohkei. Hanghe nyi, numante release ne menglak, hanghe nyi, hangke anglak hatüo lili namnolak jingne she, department me yoiyoi lam me ling ngohnang. Tüokhei, numan-e hatüo nanne tan ke yo she, numan pone yahpu, üne, numan mongmei yahpu, welcome ngao hatüo jai tamnang. La, police khan, etu khan nimite bi etu kotha janai di ase. Last te ami khan prarthana kora, ekta prarthana koribo, etu nimite ama Phomching church pastor ke in charge di ase. Hello. Phomching town te aha Konyak chokri chokra khan ke welcome loi ase. Teman ngao me iha, hatüo Nagamese sa mi ngao she jai ha, hüyangpoi teman ngao me. Numan-a aoshin naoya naoshilan ngohya pei. Numan-a okpulan ngohnang. Tenyih kahtoknyu jumeng haoyange hei, hüke peipu japa. Toman yengoi okpu kante, toimei linge, Konyak minmei tüolak jingne, Naga minmei tüolak jingne taiyangki. Hüyangpoi, juheiwan hüke shupu ne mengtüohpu jingne, yoi kahtok te le yipu ngohnang. Hüyangpoi nyih ja, üno numan-e tüophei shenyeipu nyoi te taikelak. Hatüo mongham ngohnang. Tüo jingne, teman-e, Psalms 91 te aope leiya pei, tüo me, aoyin Kahwang phei ngohya pei, iman jingne-a, yoi o-o me, haja mapu toi ta liyahpoi, nang te-a hango ye-ilak. Shepu Kahwang te ütinglakpulan khei, hatüo Kahwang te teman monghamlak. Üne-o, hatüo lai me mo ngohnang, nyih jeipu tak ümenge nang shong me ma ngohyahpoi, hüyangpoi nang te yeshalak. She ipu Psalms 91 me ngohpu ngaolan mapu teman-e, iye ngohnang hatüo kaiye, teman monghamlak ngohnang. Psalms 23 me, üno tüo me, phaonu yingnyak kaiye, lilak yasham kaiye, kemyahpoi, hüyangpoi, nyiyompa ngohnang. Personally, nang, tao teman jingne, nyiyompa ümei-a, Kahwang ngohnang, Jesu Khrista ngohnang. I phei teman ken ja ngohlak. Üne-o yoi ja ngohwante, pangha kih-e ngohwante, hatüo me yoi phei Kahwang ngohnang she mongham üyong phei ngohlak jingne, hatüo mongham ngao-o jaine tamnang. Tüokhei, yoi nyu yoipa shongte, yoi jei yoi nao shongte peipu khei, yewaolak, yenyamlak, üne-o hatüo waolak nyamlak hango yenang, sha ipu kui numan-a, werolan ngohnang, Konyak werolan, naomeilan ngohnang. Tüo jingne, hanghi ümei ilak, hatüo nangnyu nangpa toman phei tam hei. Jamshe teman yoplak, shaji Konyak naoya naoshelan. Konyak minmei taolak jingne, kahtoknyu phei competitive ne menglak jingne taiyangpu. Tüoke-e yipu iman jingne Kahwang te wong yulak. Üne-o pass mo me ngohpu, numan Christian kahtalan, naoya naoshelan, numan-e-o Kahwang te yoplak. Shaji tao nyishupa nyoi te peiye, yoi kahtok te peiye, poi Kahwang nang toman phei ompha. Hatüo me nyih ta phei nyei tamyahpoi nyih ja shin, ya ja shin len oklak Kahwang üngan toman phei om tampha she moilan-e hüke yoplak. Tüokhei teman jamshe Kahwang te, pass mo me ngohpulan, naoya naoshelan, tao me peiye ngohpu teman moilan, Kahwang te minyong pha-e, üne-o Kahwange teman te jamlak jingne. Yate aha logote ami khan 10 minutes nisina olop kotha koribo aru pastor para pray koribo, etu karne ami khan time loise. Konyak kahtok ngoi bukhai ma, numan phei Konyak nam ngawa. Hatüo me, Phomching Area Students Union hei, Phomching Town mepu Bumeinoklan, üne-o Phomching Town mepu Task Force Committee, üne-o town leaders, hatüo me VC lan, police lan, numan antan hatüo ki toman hüke ngohnang, tüokhei, numan jingne toman-e, hatüo Phomching ngoi oklak tia she toman-e Kahwang te yop tanpu kitenap, mongmei she, accident hango yenang, maya juti hango yenang, takte shangpu hango yenang, lak she monghümnang, hatüo ki tenap, numan taipu tai jing ngoipu jingne, numan-e Kahwang te minyong phanang, üne-o numan hatüo ki ngoi okpu jingne, mongmeipu ngaolan jana tamnang. Nyishupa me, numan ütam-a, lai yong ne taipalan ütam ngohnang. Kahta ütam pheilei ne kempalan ütam ngohnang. Kahta ütam-a hajira toiling ne taipalan ngohnang. Hüyangpoi, numan phei, tenyihpu wangpeng me, hatüo kihpu juwan, shupu-a, ülam ja me numan shao mengpu no mengnang. Hüyangpoi, mi kahtok me lipu ao yenang, yejema hatüo kih-e takyange. Üjai ken, nyoi me hatüo kih-e shangyang ke ja shepu ngaolan hango yenang, hatüo kih-e yoi kahtok ngoipu jingne, mongmei yahnang, üne-o numan-o yelakpe Kahwang te, minyong phayao shepu ngaolan jai tamnang, lümshupa me. Sha numan quarantine te peinang, quarantine sha tao me ngohnang. Quarantine me numan angpu-a punishment yeji. Hatüowa punishment yeji she numan-e shing ngohnang, üne-o yelakpe pao inang. Nang kenpu, ninok, noksalan, nangnyu nangpa, üne-o ütam shepo hatüo me Empower Committee sheyange ngohnang. Üne-o hatüo me Khumjing Area Students Union ngohnang. Üne-o hatüo me Khumjing Town me leaderlan ma ngohnang, leaderslan. Hatüolan te, ai, hatüo ki ngohnang, hatüo shangshih lili hangke lak no shepu, tomante report ne numan yengkhan nelak. Hatüo numante yeshu yemeipu hei, yemei lam linge ülao nyuipulan ningpu kih-e, media me khushi khushi te hatüo news ümeng lili supply ne yemengpu meilak shepu, hatüo ngaolan jaine tamnang. Tüophei, hatüo numan ngohlak 28 days mong me, hanghe government ngaokem ngohyahpei, hatüo khapshu jolak, hatüo ngaokem taiphalan te hanghe punishment phalak-e hatüo lili toman-e nyanpu khongküm ni shoyange ngohnang. Tüokhei toman hatüo ngaokem phangte yuyange ngohkei. Hatüo kahta tam joknangki shepu yeje, hüyangpoi quarantine me joknangpu ao yejonlak. Kuhnangki shepu yeje, hüyangpoi kuhlaipu ao yonglak. Tilapu yonglak. Tüokhei chingmei lam linge, numan hatüo lili nanyange, hatüo quarantine me ngohyange Kahwang te yoptüoh, yoi üyin jingne, yoi noksa jingne, hüyange hatüo me ngohpu pangha numan moilan jingne. Tüokhei numan jingne yelakpe toman-e yoptalak. Yewang yewang yapu yonge shangyapu numan jingne toman yonge wangyak wangngai. Hatüo ke yeshipu yahape shangyange. Tüokhei numan hatüo ke, toman jingne yoppe tamlak. Hüke ya, nanne ngoh pei-o shepu ngaolan jaine tamlak. Ja toman phei nyiyongpa, hatüo Khumjing Town Bumeinok pastor kaiye, ngao tam iyange, iye yoppu ipak ya toman shuishopu ne meng. Thank you. Konyak kahtalan, hangshinne, okpulan ngohnang numan-a, hangne ima, India kahtok te, toman yepei okpu ngoh ha shepu nyoi te, Konyak kahtalan taiye ngohpu-a, yonge economic me meilak jingne numan-a ngangyangki, hüyangpoi ju yemeipu jingne yoi kahtok te hei lei ipu ngohnang. Pu leipu yeti sha i shopu ke, ise kema numan-a hango kopu yenang, hüyangpoi kahtoknyu ju meang wanteng kaiye hei teman hüke jimpu ngohnang. Hatüowa üne-o ülam ja me shaomei, teman aope-o hüke jam ao yengoh ha shepu. Kahwange teman-e taitam ja phapu jingne hei teman shepu-a teman ipu ne menglak. Tüo jingne Kahwang te ütinglaklak hatüo Psalms 91 moilan-e shepu hatüo moilan-e ilak. Üne-o Psalm 23 me inang, Kahwange teman moilan jingne tepu nyiyongpa ümei. Iye teman pawe tiklak. Lilak yasam, kahti me ngohyahpoi, teman jingne, numan jingne, nyiyongpa ümei. Tüokhei teman-e jamshe Kahwang te yoplak, hatüo me nyi-e hipak üting ha ngohpu hatüowa, life jingne ngohnang, hatüo mong me Kahwang ome tam pha she. Numan-o, teman-o, moilan Christian kahtalan khei, tüo me ngohpu teman moilan-e, jamshe, iye teman woi jonlak jingne wongnyu-e. Yoppu hipak ya yo, jamshe yo. Hallelujah, Kahwang tan Kahwang. Konyak kahtalan. Kahtoknyu economic me yaolak jingne. Education me nang ome tam pha. Sa me peiye, Youngwanpa, nang nyiyongpa ütahpa-e, yo me lei phao she. Jesu Khrista min me yoppu-e, talan üsheopa, nang mong-e yo. Amen.